APHLC Jaipong aro pen kechengsi kangdang amei kangni. Samelangso alangsun along kevang atum chepangthir-etsi kimi. Mahamaya Yuva Morcha atum pen EM Lunsing Teron aphan kachoro kepajirpon. Kardom, neli men Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang niphai 12 arni Jaipong APHLC aro atum arpu chebak-et pen aphi puthot patumi mate Chiti niphai 16 arni kechengsi kangdang amei methang asar hem along porphai 1 malom pen kapadopon. Bangso amei along APHLC Jaipong aro ameiphu Ram Terang pen mei chariponsi kongchunbang Sar-im Bey pensi alohi kepachini apor enponlo. Bangso amei along APHLC Jaipong aro ameiphu Ram Terang, kongchunbang Sar-im Bey, Phuloni aro ameiphu Dhoniram Timung, Langhin aro Women Wings ameiphi Kache Hansepi, lapente ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdun pen ardi pidun. Bangso amei along koson keklem kedam pensi APHLC rat chari asong apharman karjapon thipji. Lapen non kevangji arni sitame keklem kedam thangnat kateko katemang kavedetji ma pu aphuthaksi chethan chemunpon. Lapen non kevangji arni Jaipong along mass joining amei kosonsi mesen pen kepachunpon thekji ma pu haihui sitame chethan chemunpon. Itum branch asai hem along kechengsi kangdang amei kepadopon along apor arni abangke baji 11 ra chitim apor lo mesen nelitum amei abang chengponlo. Labangso amei along nelitum pini kecheparaipon labangke non kevangjilang ansose APHLC mate J I Kathar akemang mate rat akemang laso kepachunponji aphan nelitum tame la branch ahin pen sitame nelitum un-an ke chepatirpiponji pusi nelitum pini labangso amei along pen tame cheraipon. Lapen amei along lamthe kejaiponthu ateng ke non kevangji arni APHLC along BJP, Congress lapen ASDC arat chari asong pen sitame nangkachepa-okdunji amuluk penang an doji puta meiphu Ram Terang pen lamthe jai. Halapu APHLC Phuloni aro ameiphu Dhoniram Timung lamthe kejaipon ateng ke non rat kacharibom asorkar APHLC asong aphan ke non MAC kilik jutdet aphi ke penang nangphere tanglo. Lapen ilitum APHLC asong atum aphan ke hemso, me, lang anparta tangka alup mate lahaihui pen penang nangbailo. Bonta me ilitum sitame lahaihui mathadun nangne. Lapente non MAC kilik jutdet aphi prekjam adim along kaprek kaprek arat chari asong along pen sitame APHLC asong keklem kedam lapente akemang kemesen ajoksi penang an arat atum ke nangchepa-okdun tanglo puta pachinipon. Pachiniponpo. La nelitum non kevangji, ilitum APHLC aparty ansose jakong kangtang nangji. Mate ilitum aphrang idun thekji aphan pu nelitum matha pen nelitum dak Jaipong Langhin constituency Jaipong branch along nelitum cheparaiponlo je la non kevangji la nelitum cheparaipon ateng abang lapulo la nelitum a PS tin mate la rong tin sitame nelitum la sub branch sitame nelitum keseng damji aphan nelitum dak Jaipong branch la pini kangdang amei kangni chenglo, nelitum labangso kangni along nelitum cheraiponlo. Lapen nelitum pini ladak Jaipong branch along nelitum la kangdang amei kangni along nangkechetongdun kadokave. Langhin pen Sarpang Rengti Kathar, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along monit atum kejui kelang aphan kevang ke-ongnei adim kelang mesen alangsun along arnivang kecho kejun ason mate bong, plastic, biscuit ahom heihui kevar chochedetji aphan kepachini. Kelang mesenji aphan ke kachepangthirsi kenangsot. Methang ahem along, rong along, hithi kulat along lapen kaprek kaprek along setame kepangthirvet pen kedo kethaksi kimi. La-an lote ketheklong kelang pen ning karong ning kachingsam do. Koilamati ahavar along Samelangso alangsun along arnivang seta labangso alangsun along kejui kelangji aphan kevang armu dopik. Athe langmesen ajoine Karbi Anglong lapen angtan adet along anta anong nam chethang bomtanglo. Laso ajoine arnivang ta monit atum kevang arat dopik. Labangso alangsun along dustbin mate aketer kevar adim kesiktang adim kevarvetji aphansi kadokave kevangji aning kehang atum aling setame bong, plastic, biscuits ahom varchochedetji aphansi Samelangso alangsun along sai klembangphu Mohon Kro, Joysing Ronghang lapen Nondo Rongphar atum ahin pen choningri lapen pachinipon. Athema kachepangthir ke methang methang atum alongsi arpu doreplo. Lapen akenangsot binonglo. Pangrumvet pen bivet pulo tangte langmesenpo lapen mesenpo pusi ningjeponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Keklem kedam atum aphan aning kepangsampon thek henlo, ahokpet ajabang mate leader lo. Lapusonsi kejapon abang jongsi keklem kedampi atum aphan aning pangsampon thek pulote, keklem kedam atum ta aning arong pen keklempon asai pachunpibom thekji pu alam mathaponsi EM Lunsing Teron ahin pen Mahamaya Yuva Morcha atum aphan kedamtang Chiti niphai 15 arni bike humni kepajirpon. Lakha 15 Mahamaya constituency along Mahamaya Morcha atum kedamtang MAC kilik ahut Mahamaya constituency along BJP a candidate EM Lunsing Teron aphan kepahaidunvekji aphan keklem kedampi kachitingpidun khrup ajok EM Lunsing Teron aphan kepahaidun aphuthak alangli aning kachingsam pen kilik haidet aphi kachechak ateng pen Yuva Morcha atum aphan bike humni kepajirpon. Alangli ahin pen bangso a bike kepajirpon lake Mahamaya Yuva Morcha atum ansose keklem kedam thekji lapen kedam kevang kejoi kenangji aphansi bangso a bike pipajirponlo pusi thanpon. Lapusonsi Mahamaya Yuva Morcha atum aphan keklem kedam along aning kepangsampon thek aphuthak Mahamaya Yuva Morcha dunmaiphu Bapuram Singnar, Media Convener Khorsing Teron, Treasurer Topon Teron, Legal Co-in-charge Diganta Teron atum lapente klemrapet Mahamaya Yuva Morcha atum ahin pen EM Lunsing Teron aphan kachoro alamthe chepaklangpon. Kardom, news kelang korte ingjir atum aphan. Si nelitum on behalf of Mahamaya Yuva Morcha ahin pen alangli nelitum kachinghon EM Lunsing Teron aphan akiro piparpiklo. Alangli nelitum aphan non hejong alangli nangchechak bike nangpiji pu pini nelitum arideng nangle-iklo. Bike humni alangli office keklem kedam kadokave kahelar aphan pu tongsekot pen bike humni nangpipo pu alangli nangchechak pen nelitum arideng pini bike nangle-iklo. Lasi alangliphan akiro pilo, lasi angko kevang alang arni sitame alangli alongsi nelitum dodunthipji, lasi alangli keklem kedam along nelitum cherapdunji, pen alangli la-ansosi keklem kedam thekji aphan nelitum ahin pen Arnam ahirjume hangpidunlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 15 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei Langhin aro ameiphu Bidya Sing Ingti, kongchunbang Komol Ingti lapente bidisar Gobin Rongpi atum jalinponsi alangli ri asangho atum pen Bidya Sing Bey aphan kerap pipajirdam. Langhin constituency keparlo Bong-et Bey arong asar Sing Bey keso kepangji ajak dingklui ajok alangli mena hem rit lapen jo padap kechoji aphan an setame katikuk ason do pu karjulong pen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum Jaipong aro, Phuloni lapente Langhin Adarsha aro atum chelangsi kesodet Bong-et Bey arong asar Sing Bey ahem humridamsi kerap kepajirdam. Bangso kahumridam ahut Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ahin pen kecho aphan sang lapente masap tangka setame akerap pitekang. Bangso ahut Rong Asar Amei atum pen kaningjepon atengke nelitum alangliphan penang arni pen keso lok pu abirta longlo. Bonta nelitum amat setame apor kachetontedet iti ajoksi pini an nangleronglo. Lapente halapu kesodet abangphu Sing Bey mate Bong-et Bey arong asar setame Karbi Anglong Rong Asar Amei atum neli sodet pu abirta kelong pen neli along nangkahumri lapente kerap nangkepi kepajirtekang ke neli amat setame ning chingsam piklo puta pherangke athengno pen pachinidun. Langhin, 30 non Langhin pen nelitum ladak Bong-et Bey arong Sing Bey pu ahem nelitum keso la ningkan thom ni dolo pu lasi nelitum dak Kara Rong Asar ahin pen nelitum chelangpet pensi nelitum do-an setame nelitum alangli keso chelang save tame iji hong tame chelangji aphansi nelitum ladak pini alangli Sing Bey aphan nelitum mane akerap asap nangpajir-iklo. Ro Bosar nokle rapet dam rapet. Anton lasi pini ladak neli piso punsi alanglitum akhobor kelong ajoinesi alanglitum neli keso ningkan kethom nin an dolo. Lasi lahai keso ar kachini ajoksi pini alangtum pen klem rapet dam rapet rong asar ro asar kedo-an, lasi puthot alangtum ning kangsam pen nangpajirlo. Lasi laso aning kangsam ta neta klem rapet dam rapet pu apot lasi dak ning kangsam pen lahai klem rapet dam rapet nangpajir apot ning kangsam dolo. Lasi klem ansose keklemdun thai kedamdun thai aphan an ke ilitum rong asar atum along klem rapet ansose paphrangdunji. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station keparlo Chiti niphai 15 arni anerlo porphai 3 apor malom Tenglijan along inut asarpimar aphan cheter ame kero pen ajok apran kedam nang. Birta kelongdun ateng ke inut Putu Mech Basumatary arta ningkan 40 kachongdatdun pen anerlo hem chevangsi arve kejang ajok hidi along pen chainong kache-endam ahut menmen sining pen cheter ame keklo ahut Putu Mech aphan abang keroklok ajok adim along amat apran damjuilo pusi chinidun. Halapu Bokajan Police atum birta longsi adim along an humri damlo. Lapen kithitang abang arpum aphan Diphu Medical College and Hospital alongsi postmortem keklemji aphan pondetlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-ansi kangton-iklo.